Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian. Kha kan van dir pah ko lai ti. A hmasat bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. A rami vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Tuchun hi Pathian nih a kan dawt a kan zaangfah vial a kan neih i minung tampi nih phak an duh ko nain phak khawh lomi ni le caan a si. Kannih zong hi a ṭha bik kan si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt a kan zaangfah a vel a ngeihnak ruangah nihin ni caan zong hika hmun te ah amah thangṭhat kho ding in hi vial minung a kan pumkhawmtu kan biakmi kan Pathian a si i a sin zong lawmhnak bia chim daithlang hna hlah usih timi te zong kha van chim ka duhmi a si. Atu chun hi nikhua te zong hi a hong lum ngai ko ti khin ka ruah. Cucaah cun Pathian nih hin niceu khuaṭha kan pekmi hi sunhlawih zia zong a thiam ko hna si timi te zong kha van chim ka duhmi a si. I cuhlan caan kan hman ning kha Bible study hi a rak um lo i tuni khan Bible study kha kan thawk lai caah khan kan pumh chungah khan zei kan ti la thla kan cam khawh tikah hramthawk thla kan cam khawh tikah khan Bible study um lai cu khawh hnu ah khan prayer and worship kha an van kai colh te lai i cuti cu kanmah le kan caan cio te tu ah khan kal khawh le thawh khawh van zuam te hna usih ti kha hawihlan cem te ah khan van chim ka duhmi a si. Ka hin cathiang kan van rel ko lai i kan hramthawknak khan ka hin hramthawk thlacam kha ka van philh ta cu a rem caan lo caah khan Pu Ni Hmung nih khan kan hramthawknak caah khan thla ka campiak te lai ti kha zei hlan cem te ah khan van chim ta zong ka duhmi a si. Ka hin cathiang ka van rel colh ko lai i hramthawk thlacam kha ka hmun te ah rak dir ding kan sawm. Pumh a kan hruaitu ding ah ka hin cathiang kan van rel lai. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law i nuam u sih. Kan khamh tuah, maw Bawipa, kan khamh tuah. Bawipa thluachuahnak kan pe ko. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah a pek hna. Bawipa biakinn chungin kannih nih thluachuah kan rak in pek hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thlok kan chuahpiak ko seh. Atu cu kan caan vialte Pathian sinah a kan appiaknak caan si ko lai. Kan zapi te thlacam hna seh. A lian a ngan Jehovah kan Pathian Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa hi vawlei cungah kaa kip ah buaibainak le thihnak le zawtfahnak in a khat ko. Sihmanhsehlaw hika kan sin te ah cun nangmah nih lam na kan hruai i tuzing tiangah Bawipa daihnak, lawmhnak, hnangamnak he Thawngṭha he caan na kan hmanter lawng si loin tuzing caan hna zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak a tlamtling tein kan phanh khawhmi cung kan lung ai lawm tuk hringhran. Kan Pathian Bawipa tuzing caan ah nangmah thangṭhatnak caan kan hman laimi chungah nang nih kan telpi law a hramthawk na dongh tiang nangmah thlarau hruainak in kan umpi ko ti kan nawl ko. Tuzing caan hna zong Bawipa hika a rak chuakmi hna hi Bawipa lawmhnak in kan hmuh ṭhan nakhnga le Bawipa hnangamnak kan hmuh ṭhan nakhnga zong kan bawm ko ti kan duh. Culawng si loin chungkhar in lungre a theimi hna le pumpak in lungre a theimi hna le a khua in lungre a theimi hna le khualei kong ruah ah lungre a theimi hna chungkhar dihlak vialte hna zong nih tuzing ah lawmhnak hnangamnak dinhmun ah tuzing kan i pumhnak hi kan hman khawh nakhnga pumpak chungkhar cio cung nang nih a thar in kan dirpi ṭhan ko tiah na fa Jesuh Khrih min lawng bochan zaangfah in thla kan cam kan Pa Pathian. Bible study in kan caan kan van peh lai i kumpi kum hnih kum thum Bible study hi kan tuah kho ti lo i kan hnulei EC meeting nih Bible study kan tuah lai kan ti i nan tuah khawh cun tuah ko u a kan ti i tuzing ceute November zarhkhatnak kan tuah lai tiah saduh kan that nain November kha zarhtin phunkip ai tong i program tete ai ton caah kan van tuah kho lo i atu a zarh thumnak ah tuah dingin kan van i tim lam i tuzing caan ah Bible study tuah usih law tiah ka saduhthahmi te zeiruangah ti ahcun hika phundang pi a si men lai. Khrihfa zumtu a simi nih hin kan pawngah um kan ti lengmang mi kan pawngah ummi cu Pathian a si kan ti nain kan pawngah a um vemi hi kong hi kan theih pah ve hi a hau rua tiah ka ruat i cucaah cun tuzing caan ah tawi taktak in minute 10 te hi Bible study kan van tuah lai ti kha van i sawm hna ka duhmi si. I minute 15 te si lai i ka luan deuh sual cun nan ban van thlir te la ka ngol ko lai ka thu ko lai mu kan caan kha sau tuk lai caah cucaah cun tuchun i kai timhmi Bible study caah cun vancungmi le Satan kong hi si i cu a bik in chim ka duhmi cu Satan kong si. Ziah ti ahcun Satan hi amah um tein um ve ko nain kan puh lengmang caah khan Satan a umtu ning te hi van i fiang ve hna usih ti te kha ka duh caah khan minung kan ṭhu kan dir ko nain kan van palh sual kan ti sual tikah khin Satan rumro kan puh le cucaah cun Satan kong zong hi thei deuh ve usih law ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. I ka tlangtar ah vancungmi le Satan kong tiah ka ti. Vancungmi kong tu cu ka van chim tuk rih lai lo. A herh si ahcun Satan kong kan chim dih hnu in kan peh te lai vancungmi zong hi kan van chim te lai. Zei ruangah ti ahcun vancungmi hi hawi hlan ah Satan a si hlan ah vancungmi an rak si i cu vancungmi cu Pathian nih a sermi an rak si. Pathian nih van le vawlei a ser i minung zong a kan ser i cu chungah cun sermi ah ai tel vimi hi vancungmi an si. Cucu Kolosi dalkhatnak 16 Efesa dal ruk 12nak ah kan hmuh. Salm 148 le 48 relnak pahnih in panga ah kan hmu i Johan Thawngṭha zongah pakhatnak dal khatnak relnak pathum ah kan hmu i cucu vancungmi Bawipa nih a sermi hna si. A ser ningcang cu zeitindah a si ti ahcun bia in atu ah kan chim bantukin um seh a ti hna i bia a chimnak in a ser hna ti kha Salm 148 ah kan hmuh khawh. Cu ve bantukin Pathian nih zeizong vialte hi bia thawng in a ser hna. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Pathian nih khika kan ṭial bantukin Pathian nih Khrih thawngin zeizong vialte cu a ser hna. Nawlngeitu thlarau hna le uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau zong kha a ser hna tiah Korin Kolosi ah kan hmu i. Cu ve bantukin vanmi Pathian vancungmi zong hi Pathian nih a rak sermi hna si i cu a rak sermi hna cu nawl an ngeih lo caah vanmi hi phun hnih an um i a thiangmi vanmi le cun a sualmi vanmi an um i cu a sualmi vanmi cu Pathian nawl an ngeih lo caah Pathian nih hi a sualmi vanmi cu Satan ah an i cang tiah a ti. Cucaah cun nawl a zul lomi, nawl a ngai lomi Pathian vancungmi a simi a sualmi an um ve caah cucu cu hna cu Satan ah an rak i cang ti te kha hika van langhter ka duh. An sualnak cu Isaiah 14 13 ah kan hmu i Ezekiel 28 11 in 19 ah kan hmu i Biathlam 12 ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantukin an sual man cu zeidah a si ti ahcun an thiannak an thlau. Vancungmi cu mithiang an si. A thianghlimmi an rak si sinain an van sual tikah Satan nih an van i can tikah cun zei ah dah an i can ti ahcun Biathlam 12 pakua ah an thiannak kha an thlau e ti. Matthai dal hranak relnak pakhatnak ah cu an thianhlimnak te cu an thlau. Cu ve bantukin a cheu cu hrem an si ti. Cu Satan cu hrem an si. Khoika dah hrem an si ti ahcun Biathlam ah kan hmuhmi hika ah hrem an si. Zei ruangah ti ahcun a sualmi paoh cu hrem an si. Cu bantuk cun hi Satan hi a sual caah vawlei ah thlak an si. Cu vawlei ah an thlak an si hnu cun hrem an si. Cu an umnak hmun cu khoika dah a si ti ahcun hell ah thlak an si. Hi kan chim lengmangmi zumlotu hna hell ram ah an tla lai kan ti lengmangmi hi cu Satan nih a party pawl cu kan si ti te kha hika ah van langhter ka duhmi si. Cucu Satan ai thawknak si i vanmi in Pathian nih bia in a ser i cu vanmi cu a thianghlimmi le a sual vemi an um i cu a sualmi cu thlak an si thlak an si hnu in hi vawlei ah thlak an rak si vawlei ah hmunhma pek an si cu pek hnu in cun atu kan ti lengmangmi Satan kan ti lengmangmi hi a hung chuahnak si. Mi cheu nih bia an hal tawnmi cu Satan hi Pathian sermi si maw tiah biahalnak hi a um tawn. Zeiruang ah dah Pathian nih hin Satan hi a ser hnga? Hi tluk i kan ral a simi, a kan tukforhmi, sualnak lam ah a kan hruaimi hi ziah a ser hnga ti khi an ti men hnga nain Satan hi Pathian nih a rak ser lo nain vanmi a sualmi tuahsernak in hihi Satan ah ai cangmi an si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika Satan cu Biakam Hlun le Biakam Thar he kan zoh tikah Satan cu a um hrimhrim ko ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Biakam Hlun zongah kan hmu i Biakam Thar zongah hin kan hmuh. Cucu Baibal cacang ah hika Genesis dal thumnak relnak pakhat in paruk kan hmuh tikah, kan zoh tikah, kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh? Satan rianṭuannak cu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hi Evi kha Satan nih hin lam a pialternak kha kan hmuh. A tukforh i lam a pialter ti kha kan hmuh. Cu lawng si loin Job zong kha a doh i a leirawi ti kha hika Job cakuat ah kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si lo David kha milu rel dingin a lung a thawhter tiah chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal khat relnak pakhatnak ah kan hmuh khawh. Cucu hika Satan nih a rianṭuannak kha si. David siangpahrang pa zong milu rel dingin a lung a thawhtertu cu bantukin nang le kei zong nih tuchun caan ah hin kan pawng i a ummi Satan kan ti lengmangmi kan puh lengmangmi hi David siangpahrang pa hmanh hi kha milu rel a caan za cang hi tiah a lung a thawhtertu hi Satan a si. Cu Satan rianṭuannak cu ṭhatnak lei kam si maw ti ahcun a si lo, chiatnak lei kam khi a si. Cucaah cun Satan timi a sullam cu ral tinak a si. Biakam hlun ah voi 17 nak tlawm lo a lang ti kha Cathiang ah kan hmuh khawh. Satan hi ral tiah kan ti. Zei ral dah a si ti ahcun hi zumtu hna, hi Thiang Thlarau i a ral a si zum lotu hna hawikom a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah a sining tlamtling tein Ezekiel dal 20 le dal 8 kan rel ti lai lo. Relnak 12 in 16 ah kan hmuh. Isaiah 14 ah dal 14 17 ah kan hmuh. Cucu zeidah a si ti ahcun Satan nih cun kan thinlung ah a kan chimhmi, a kan chiahmi, a chim zungzalmi cu zeidah a si ti ahcun keimah, keimah, I am ti lengmang hi a simi a si. Cucaah cun Satan nih a kan ti lengmangmi cu keimah i ti ko, nang cu na ṭhawng ngai khah, nang cu na thiam ngai, na fim ngai, i uah ko, i faih ko ti kha a kan fial lengmangmi hi Satan a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin Biakam Thar New Testament caṭialtu nih Satan an hmuh ning tawite ka van chim lai i Matthai nih cun zeitindah a hmuh ti ahcun tukforhtu, thlaici tuhtu, thlaici ṭhalo a vorhtu bantukin Matthai nih hin a hmuh. Cu kan pawng i ummi Satan cu zeidah a si ti ahcun hi thlaici a tuhtu, tukforhtu, cun thlaici ṭhalo a vorhtu kha si. Kan pawngah tuchun caan zongah hin cu Satan nih cun thlaici a van vorhmi cu evangelist siseh pastor tampi nih an chim tawnmi kan i pumh ah kan mitkuhnak ding ah hin Satan nih hin thlaici a vorh e tiah an ti tawn. Nai i Dr. Sasa kan sinah a rami a pa nih khan a chim balmi si. Satan rianṭuannak hi ai pummi vialte khi an i pumh lio ah thawngṭha ngai kho lo ding in hi thlaici ka vorh e ti mitkuh si ka vorh hnga tiah a ti ti kha Dr. Sasa a pa nih khin a rak chim bal. Mark thawngṭha nih hin zeitindah a ti ti ahcun Beelzebul le khuachia bawi tiah a ti. Hi Satan hi Beelzebul le khuachia bawi tiah a ti. Luka zong nih hin harnak le zawtnak a pe khotu bantuk a si tiah hika ah hin Luk thawngṭha nih a langhter ve. Zumtu a thlentertu bantukin a hmuh. Mu kha zumtu a thlentertu a caan ahcun kan piangthar rua kan ti nain kan tlu ṭhan lengmang mi khi a piangthar ngaimi kan lo ko nain Satan nih rak kan hlenmi te khi a si ti kha Luk thawngṭha nih langhtermi si. Johan zong nih lihbia chimpa lainawng bantukin a hmuh ve. Vawlei bawi tiah a auhmi si. Vawlei bawi tiah Satan hi a timi si. Cun zumlotu hna i an pa si e ti. Vawlei dihlak i hlengtu a si. Vawlei dihlak a hlengtu a si. Hi vawleipi hi amah lei kam ah zul dingin hlengtu a si. Paul zong nih van le vawlei karlak uktu bawi bantukin a hmuh e tiah Biakam Thar nih hin a langhter. Peter zong nih chiandeih bantukin zumtu hna kha seh a timtu bantukin a chim ve Peter nih hin. James zong nih doh awkah a kan fial tiah a ti. Cucu Satan nih hin zumtu hna hi doh a kan fial ti kha a langhter. Cun Jude zong nih hin a dirhmun hmasa kha a kaltak i sihmanhsehlaw ṭhawnnak in a khat tiah a ti ve. Jude cakuat nih hi Satan cu a dirhmun hmasa kha a kaltak i aa ṭhawnnak in a khatmi si. Hi vawlei ah hi kan pawng i a um kan ti lengmangmi kan mit nih kan hmu kho lo nain a kan hruai kho ngaimi, a kan tukforh kho ngaimi hi Satan a si. Cucaah cun kan pawng i a ummi Satan hi i ralring ve hna u sih law Satan dirhmun te hi tuzing caan ah van thei hna u sih law Pathian nih Satan hi a ser maw ti ahcun vanmi in a rak ser i an sual ruangah Pathian nih dan a tat i vawlei ah a ṭhumh i cu vawlei a ṭhumhmi nih cun atu ah kan pawngah a kan tukforh cuahmahmi ṭhatlonak lei a kan hruaimi Pathian he i naihnak dingah a kan dawnkhantu kan kan ral a si ti te kha ka van langhter. Caan ṭha kan neih ahcun hi kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan van i laklawh sual lak ti ca kha van dir ṭhan le ti. Siseh, Bible study hi kan tuah lo na a saupi cang i tuni ahcun kan hram thok bak a si le kan hram thok a ṭhat cun kan donghnak zong ṭha te la ti kha ruah khawhmi um caah khan ti. A chimmi vialte kha kan thinlung chungah chi hna usih, a nunpi zuam hna usih ti kha van chim ka duh. A chim hmasat bantuk khan Satan hi a caan ahcun thawngṭha chimmi kan ngaih tik hna zongah khin thil phat khat loudspeaker hna maw ti bantuk mei hna hong ṭhat lo Satan hna kan put tak cu mah kha a rak si liam lo ti khin ka hmuh ning si. Cucaah cun a chimmi te ruat bu tein hmailei zongah kar hlang hna usih ti te kha van chim ka duhmi si. Atu cu Cathiang kan rel bantuk hin hi ni ah hin i nuam hna usih, i lawm hna usih ti kha Cathiang kan hmuh bantuk atu cu prayer and worship nih khan lunglawm thanuam tein a kan hruai lai i kan lungthi dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in Pathian thak ṭhan hna usih ti kha kan sawm hna. Nan dam hna maw? Bawipa nih zarhkhat chung kan tlonlennak lam ah kan hruai lawng hmanh si lo an ti. Tuzingka ni ceu dawh ni thiang dawh dam le lawm ta kan phakter ca khan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Le dir zong khan van a ngeih pah cang la tuk a van sau pah rua ka te. Sorry. Le atu cu a dir kho mi vial kan dir hna la le a dir kho lomi zong kan ṭhut hmun te khan Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Tun sak dingmi cu vanza i hon. Van Zion fanu fapa rual hna, tho si Bawipa thangṭhat u si, kan thazaang dihlak chuai lam u si. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Mi cheu nih thangṭhat tu lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion na thar sain kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang sinah hlor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biazei bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam. Pennak Jubilee a kan tuahpiak, Eden thar ah a kan hruai. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a sungtu vialte kan leng ṭi ee. Thisen, thisen, thisen sung dingin zungzal kan sa lai van ah. A kamcia van ah hin hla kan nei, Israel hna innka chung i tu thisen. Faro ralkap kha an pil dih i rili ralkap lei ah a kan hruai. Mi ruat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pe cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi ee. Thisen, thisen, thisen sung ding, zungzal kan sa lai van ah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak cu kan hmai ah kan hruai. Sal luatnak ah thi ngan tum ee. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi ee. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sa lai van ah. Vawlei hnahnawhnak le sual sifahnak van ka zoh tikah kai ka duh ko ta. Vancung ah sualnak a um ti lai lo. A naunak aw nih hung bai tuah an ti. Nitin ka kalnak vancung khua lam kha a zungzal sualnak ni a ka hlen tawn. Siseh na sualnak na ngaihchih ahcun sual thla na hmu lai tiah bia ka thei cang. A thiang le a ṭha mi khua chungah khin mi sual ka si caah ka kal ngam hnga maw? A thiang le a tling ṭhutnak hmaika Bawi Jesuh nih zaangfah in a ka auh. Nangmah aw a si ka thei ka Bawipa. Na kut nih zungzal in a ka nei tawn. A sungmi thi kha keimah ca Bawi ṭhutnak hmaiah dir tuah na ka ti. Dinnak Bawi keimah kha run ka chawn tuah. Ka laksawng sung bik kha nang ca a si. Hling lut. Hallelujah. A lianngan tukmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Vancung kainak kan kai ding timi kong ruahchannak he sunglawi taktak in worship media music nih nan kan hruainak cung kan i lawm tuk. Bawipa nih nan aw nan zai nan sining vialte in hmang ṭhan ko hna seh. Tuzing ah hika biakinn thiang ah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi fanu fapa si u. Online in a kan hrawmpimi chungkhar fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan dihlak nan herh ning cio in thluachuahnak in pek ko hna seh. A hram an thawk te ah ka zawn te hin kan chungtel a si ko nain lamhlat deuh vak te ah khua va sa i pumpawchawm kawl hawlnak te ah a va ṭhu dir i hmunkhat te ah hika hin a hong kirmi Iangku te chung kha Iangku nu le pa Pu Bawi Ṭha Bik Bawi Hu Bawi Ṭha Hu te chungkhar kha zaangfahnak te Bawi Khrih min te van dir ta law ka tein donnak zong kan van tuah ṭhan ta hna la. E ka zawn te khin Iangku pa tein si an nih zong suimilam pahnih hrawnghrang te ah khua nan sa nan rianṭuannak Bawipa nih tlamtlinnak an pe hna hika hmun te ah ṭhu dir ṭhan dingin nan mui kan in hmuh hna tikah hin kan tha zong a nuam i an lam an hruaitu hna Bawipa cung zong kan i lawm. Bawipa nih hika lei khua nan khannak zongah thlawn chuak ko hna seh. Kan i lawm tuk tinak zapei van beng ta ṭhan seh. Nan to kho kan i lawm. Kan in ngeih tuknak hna caah kan i lawmhnak te langhter kan van duhmi si. Bawipa nih thlaw kan chuah ko suimilam pahnih pathum paruk pasarih pariat pakua pahra tiangah member hmun kip ah kan i ṭhek hna i Bawipa thluachuah a si. Hi zong hi Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim ko hna si ti ti kha karlak te ten ta ka van duh. Lunglawmhnak in ka thok lai kan pastor te hna The Chin College Annual Conference an kalnak in Bawipa nih lam a hruai hna dam le lawm tein an hong phak lawng si loin tuzing ah sunglawi ngai in kan pastor te hruainak in Bible study an kan tuahpiak khawh i Khrihfa kan hram a fehnak ding caah an kan hruaitu kan pastor te nan cung lawngah kan i lawm. Cu lawng si loin tuzing ah dawh tuk in kan hmuhmi pangpar Pa Van Tum Ceu nih a nu hringtu a philh lonak ding caah a hlutmi si. Hlutu, petu, ṭamtu, fanu fapa nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmnak pehpar chim ta kan duhmi si. Bawipa ṭha nih zan ah kum khat chung voikhat te kan tuahmi a biapi taktakmi ECBC Church Council meeting lunglawm tein kan dih. Minung 45 tluk kan kai. Siangchin nu, Ema nu, min te tiin rawl thaw taktak zaanghlei nan kan cawipiak hoi. Kan i lawm ngaingai. Zingka hlei pahra le cheu in zanlei paruk le cheu tiang kan kai. Meeting a kaimi vialte, fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Khua ṭha ṭha nan kan khanpi. Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Cu kan khuakhanmi kong he pehtlai te cun mipi sinah thil pahnih te thanh kan van in duhmi hna um. Cucu tukum Christmas le kumthar tuahnak kong a si. Bawipa ṭha i Pu Bawi Lian Thang te le Bawi Lian Thang le Pi Ngun Sui Par te hna chungkhar nih tukum Christmas tuahnak ah caw le vok siseh Pu Ngun Lian Thawng le Elizabeth Thawng te nih vok siseh vok pahnih le caw pakhat tukum Christmas caah an kan hlut cang i a kan hlutu hna cungah kan i lawm i Bawipa nih thang thluachuahnak pe ko hna seh ti lunglawmnak kan zapi tein beng ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran pechantu hna cungah kan i lawm Bawipa thluachuahnak an cungah tlung seh law tukum cu kan thluachuah pungpark chungkhar nih rel si ti kha nizan Church Council nih a ceihmi si i caw pakhat kan nei vok pahnih kan nei cang. Hi pin lei ah vok te cu kai thawh ve ko lai, caw kai thawh ve ko lai. Bawipa nih ka rian ṭuannak thlua ka chuah i hi vial hi tukum ah Khrihfabu ca ka hlut ve ko lai timi kha kutka kau pin kan on lai i cu ahcun aho paoh i peih khawh i Pathian thluachuah rel ding kha atu hi Church Council nih an kan ceihpiakmi si i kan on cang. Cuti cu nan lungthin ti cio ah a um sisi ahcun hruaitu upa sinah thawng kan thanh te law thluachuah rel dingin ka te kan in sawm hna ti te kha Christmas kumthar ka kong he pehtlai in thanh le lunglawmhnak kha thanh kan van in duhmi hna a si. Kan thanhmi pakhat chim kan van duhmi ṭhan cu kum dang ah kan kal khawh tuk bal lomi one budget system department kip cio kha kan um i budget cio kha kan i pe hna i mino nubu mission kan i pe tawn hna i khakha Zei si khom ah tukum kum dih hlan ah cun kan phaisa department nih kan neihmi vialte kha bupi sinah ap kan ap lai i kum thar in kan herh ning kan planning kan suai ning paoh tein budget in ṭha tein kan i pe ṭhan la ti kha nizan an kan chahpiakmi si caah department kip cio i kan phaisa te kha kum dih hlan ah treasurer pi sinah ap cio ding in kan van in sawm hna. One budget system kan kal cang lai ti te kha ka zawn tein CC kan biachahnak kong he zapi sinah thanh awk ṭha kan van thanh chung duhmi a si. Sangpumnak voikhat kan i pum i kan i lawm ngaingai. Nizan ti ni zarh ah hika hin biaknak kan i pum i a ra laimi zarh ni thum ni cu sang kan i pum ṭhan cang lai. Cu sang ah kan hruainak, a kan hruaitu leader vialte nan cungah kan i lawm tuk. Hmaizarh ni thum ni inn kip ah kan i pum lai i zarh nolh tu khi Reverend Chan Ling hmang in kan Khrihfabu ah ka hin crusade ai thok lai caah zarh nolh cawn ni thum ni tu cu kan zapi tein ka hin crusade in caan kan hman lai caah biakinn ka hin hmun khat ah crusade in caan kan hmang te lai. Sang aiawh in pumhnak biakinn pumhnak ti kho um ti loin crusade in caan kan hmang te lai ti kha thanh chung kan van in duhmi hna si. Mino lei tein thil pathum than kan duhmi um calendar pathum. Pakhatnak ah hmaizarh zarhteni thla ni 23 in dawh taktak in kan biakinn vialte hi Christmas muithlam leng ding in an kan ṭampiak cang lai. December ni sarih bakin Jesuh cu a chuak cang timi caroling hla sak pah in zapei bengh pah in inn kip ah caroling an van kan vah piak lai. Cu lawng si loin ni 24 tu thla ni 24 ah zarhpini zan ah ka hin dawh taktak le sunglawi tein worship night an kan hman piak lai. A kan hruaitu mino vialte nan si u. Kan mino Bawipa nih a sunparnak in hmang ko hna seh ti te kha ka zawn tein thanh kan man in duhmi hna seh. Tuzan zong kan nu le hruainang Khrihfabu pum um lai kan senior pastor nih thawngṭha kan chim lai cah minung tampi van i pum ṭhan hna si ti te kha kan thawngthanhnak si. Lunglawmnak tampi kan nei. Kan zapi te kan dir hna lai. Cang. Pathian kan thangṭhatnak caan a si lai i chakhawltu le solo sa ding kha hmai rak chuak u law cathiang ka rel lai i ka rel khawh tikah khan chakholhnak solo kha nan van peh te lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Ka hin cathiang ka van rel ta la tawi tein Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Cathiang kan relmi Bawipa nih tharhlawk chuahpiak ko seh. Atu cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si rih lai. A va tlung dah kei santlai lo a ka kham ka rak tlaunak in a ka hmu ka mi a deiter ṭhan. Cu ral nih ka phannak ka hlo, ṭihnak vialte an lo. Zumhnak ka ngei hnu in ka hngalh, cu ve a sunlawi zia. Cikcin a cha a ka luatter, ka bawi ka khamtu nih a ka tlan cang. A zaangfahnak ruah bang a sur, dong lo dawtnak khuaruahhar ve. Ṭihphan awk le harnak phunkip ton buin ka ra cang. Cu vel nih cun kan hna ngamter in a a ka hruai lai. Cikcin a cha a ka luatter, ka bawi ka khamtu nih a ka tlan cang. A zaangfahnak ruah bang a sur, dong lo dawtnak khuaruahhar ve. Cikcin a cha a ka luatter, ka bawi ka khamtu nih a ka tlan cang. A zaangfahnak ruah bang a sur, dong lo dawtnak khuaruahhar ve. Zungzal hmun nuam kan um hnu cun ni bang in kan ceu lai. Pathian kan thangṭhat zungzal lai. Thaba a um lai lo. Zungzal hmun nuam kan um hnu cun ni bang in kan ceu. thangṭhat zungzal lai. Thobak a um lai lo. Thobak a um lai lo. Pathian in sunparnak cu ko seh. Hallelujah. Tuna ve ngai na kan tin lang kan hruai kan kilveng tu ka pa ka Pathian hmasa bik na min thiang kan thangthat. Bawipa nih nan ni khuaceu dawh hna ah Bawipa kan nih na fale rual hna na biakinn thiang hna zongah Bawipa him le lawm dam te phak khawhnak caan ṭha na kan pek pinah Bawipa nangmah nih ka pa kan ṭuan kawl holmi chungin Bawipa kan hon kenmi chaw le va vialte hna zong Bawipa atu caan ah kei na fanu na kut tuah kan chanh. Bawipa ka Pathian a petu hna an dihlak an ṭuan kawl holnak cio zongah Bawipa nangmah tu nih a herh ning tun ka pa a thar in khat han pe ṭhan hna law hi chaw le va zong hi Bawipa ka Pathian kan ram le kan miphun caah na ram le na miphun caah le nuhmei ngakṭah misifak hna caah ṭhahnem san kaimi chaw le va tu a rak si hram ko seh. Bawipa ka Pathian a tangmi kan caan vialte hna cu a thar in na kut tu a kan chanh ṭhan rih. An kan dawtu an kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam ka Pa ka Pathian. Amen. Amen. Elijah lungdong vansang inn a hram lio ah langak hmang in a cawmtu Immanuel kan Pathian na dawtmi na fa kan vansan lio caan zongah Elijah bangin dawtu na kan thlahpiak tawn. Ka thangṭhat ko lai ka nun chung cu Elijah cawmtu Pathian kan sinah a um ka hngal. Na dawtnak le na ṭhatnak hi ka ruah tikah thangṭhat le conglawm loin um khawh a si lo. Lungrethei harnak kan ton caan ah kan bawmtu kan dam lo lio caan zongah damnak a kan petu Bawi na dawtnak le na ṭhatnak hi ka ruah tikah chunglei nun in lawm nak mitthli tu a luang e. Ka thangṭhat ko lai ka nun chung cu Elijah cawmtu Pathian kan si. Kan zapi dirin Pathian biathiang rel hna usih. Kan rel dingmi Peter kuat khat a ngan pali in 11 tiang a tlangpi nunning thlen kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Khrih zong nih khan a pum in a rak in caah nannih zong nih cu bantuk thinlung he lungput cun nan tha nan in ṭhawnter awk a si. Cu bantukin temhnak a ingmi hna cu sualnak chungah khan an i tel ti lo. Cucaah atu thawkin hi vawlei cung i nan chungtel minung duhnak kha si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u. Lawki mi nih an rak tuah tawnmi kha a za cio nan rak tuah ve ko cang. Pumsa duhnak te hna, hornak te hna, zuritnak te hna, zuhmun i nuamhnak te hna, bawilamnak te hna le fihnung a simi siasal biaknak te hna kha nan rak tuah hna. Cun atu cu lawki mi hna kha cu bantuk nungning ah cun nan telpi duh ti hna lo caah an khuaruah a har i nannih kha an in serhsat hna. Sihmanhsehlaw a nungmi he a thimi he bia a ceihtu ding Pathian hmaiah cun an chuak ve lai i an bia cu an chim kan lai. Cu ruangah cun mithi mi hna sin zong i thawngṭha chim a si venak cu a si. Annih cu midang cio bantuk khan an pum in an nung lioah khan biaceih cu an si ve ko cang. Sihmanhsehlaw annih sin i thawngṭha chim a sinak cu thlarau in an nunnak ah hin Pathian a nun bantukin an nun khawh ve nakhnga ding caah a si. Zeizong vialte donghnak caan hi a nai ko cang. Cucaah cun thla nan cam khawh nakhnga mah le mah aa uk khomi le ralring tein a ummi nan si lai. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i on u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Sunparnak le lianhngannak in zungzal tiang amah ta si. Amen. Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh. Lianngannak le sunparnak he khatmi kan biakmi kan Pathian, Bawipa kan hmuh bal lomi, kan phak bal lomi ni thiang ni na thawh ṭhan ni hna lunglawm te dam tein na fale kan phak lawng si loin na tlang thiang hi bantukin Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi caan duhdung na kan pek ṭhanmi kan hmuh ṭhan tikah kan lung ai lawmmi Bawipa na min kan thangṭhat ko. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa kei na na fa santlai lo zong hika na pulpit thiang ah zapi caah Bawipa thlacam dingin Bawipa na ka timhlamhmi ka hmuh tikah hin Bawipa lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Bawipa kei na na fa santlai lo hi Bawipa na ka cawisannak te kha ka hmuh ṭhan ka lunglawmhnak ka chim cawk lo. Aw halu kan biakmi kan Pathian hi. Hika ECBC Khrihfabu Bawipa na kan dawt i na kan zaangfah i Bawipa a luan sami caan chung vialte Bawipa kan zoh ṭhan tikah cun Bawipa nangmah lamhruainak khuaruahhar in kan hmuhnak kha zungzal in zungzal in Bawipa kan hmu zungzal. Aw hal ka biakmi ka Pathian nung hika hin kan Khrihfabu ECBC Khrihfabu hi Bawipa na kan zaangfah ruangah na kan dawt ruangah vel na kan ngeih ruangah hi bantuk te hin Bawipa hallelujah hi bantukin member zong tampi kan um cang i hi bantukin biakinn ṭha zong na kan pek i hall ṭha zong na kan pek. Hi vialte hi nang sin a rami thluachuah lawngte a si zia kha Bawipa fiang tein kan hmuh ṭhan tikah kan lunglawmhnak kan chim cawk hrimhrim lo. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa, Nizan Chat Council meeting kan ceihmi zong Bawipa nang nih tlamtlinnak he na kan bawmh, Bawipa na kan umpi, tlamtling tein khuakhan lairelnak zong na kan neihter i Bawipa kan ceihmi vialte kan khanmi vialte hi Bawipa nangmah nih cun Hallelujah ka biakmi ka Pathian a khangtu le a laireltu cu minung si hmanh selaw a donghnak Bawipa a neitu kha ka Pa nangmah na si zungzal caah a donghnak ah Bawipa nang nih cun tlamtlinnak he a tak in tlin khawhnak hnga ding ca zongah na sinah thla ka cam ṭhan. Maw kan biakmi kan Pathian, Bawipa hi bantuk tein na kan dawtnak, na kan zaangfahnak hi dah chim ti lo ahcun kei na Bawipa na fapa nih hin chim ding zeihmanh ka nei lo. Na kan dawt tuk hringhrannak te hi Bawipa ka chim zungzal ko. Maw ka Pathian, ECBC Khrihfabu hi chungkhar in Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian ai lawmmi kan siter law, pumpak in ai lawmmi kan siter law, Bawipa ai dawmi kan siter law, hallelujah ka biakmi ka Pathian nun Bawipa na zaangfahnak hi Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian ruat zungzal in kar kan hlan khawh ṭhan zungzal nak hnga ding caah na sinah thlaza ka cam ṭhan ko. Maw ka Pathian nung Bawipa. Hallelujah, hallelujah kan biakmi kan Pathian. Bawipa nangmah thangṭhat hi Bawipa a zungzal in a duhmi kan si i na sal David nih cun a leng i thongkhat umnak cha cun Bawipa na biakinn thiang i nikhat um hi a ṭha deuh a ti bantuk tein na thangṭhat hi Bawipa zungzal a duhmi le Bawipa na tlang thiang zungzal in a rai Bawipa nangmah cu conglawmh awktlak na si zia Bawipa a hngaltu na fale kan si zungzal nak hnga ding ca zongah na sinah thla ka cam ṭhan. Aw hallelujah ka biakmi ka Pathian, Bawipa hallelujah, hallelujah ka biakmi ka Pa, vawlei ah hin caan tawi te nunnak na kan hlan i Bawipa kan chan cu kum 70 a si. Bawipa kan thazaang ṭhawn deuh le kum 80 na ti bantuk tein vawlei ah hin caan sau a leng ding kan si lo. Cu chungah cun Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian na lam kan tlaunak hnga lo ding caah nang nih cun kan zaangfah zungzal law vel kan ngei zungzal ko ti na sin thla ka cam. Aw hallelujah ka biakmi ka Pathian ECBC Khrihfa chungtel vialte Bawipa chungkhar in Bawipa na thluachuah tlung ko seh. Hallelujah ka biakmi ka Pathian chungkhar ah Bawipa nu le Nu le fa, pa le fa, nu le va Bawipa ai rem lomi hna, Bawipa ai daw lomi hna kan um sual maw? Maw ka Pathian Bawipa a innchungkhar caah Bawipa thla ka campiak hna. A innchungkhar ah daihnak, remnak, dawtnak lenter ko. Aw hal ka biakmi ka Pathian Satan misual pa, Bawipa hallelujah, hallelujah nifatin te. Bawipa nangmah hmu kho lo le nangmah hngal kho lo in Bawipa kan tuah tuah kan ṭem ṭuantu vialte hi Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian hallelujah hallelujah ka pa cu chung cun kan chuah khawhnak hnga ding ca nang nih kan bawm ṭhan law nangmah lei kar kan hlanter cio ko tin sin thla ka cam ṭhan. Oh hallelujah chungkhar in pumpak nun ah Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian nangmah sinah Bawipa rawlṭam te halmi thlarau lei in siseh taksa lei in Bawipa ECBC Khrihfabu chungah Bawipa tampi kan um ko lai. Bawipa cu vialte cu hallelujah ka biakmi ka Pathian nang nih kan leng cio law kan zaangfah cio law. Oh hallelujah hallelujah ka biakmi ka Pa nang nih cun hallelujah vawlei cung thil na siammi hna thil vialte hi kan ca lamkalthu ṭhabik a can khawhnak hnga ding ca zongah nang nih cun thlaw kan chuah ko. Hallelujah kan mit hmuh kan kut tong le hallelujah kan mit hmuh kan lamhmi vialte hi Bawipa hallelujah nangmah lei kar kan hlannak a can khawhnak hnga ding ca zong na sinah thla ka cam ṭhan. Aw hallelujah ka biakmi ka Pathian cu lawng si loin hika hin Bawipa kan hruaitu Bawipa hika hin kan tukhal sa chan siseh sa tluang siseh sa mangte siseh an ca thla ka cam ṭhan. Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian nung hallelujah an nunnak hi nangmah Bawipa hallelujah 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 ka pa nangmah nih cun an nun hi nang nih hmang hna law Bawipa na ram a kauhtertu Bawipa na sunpar la ca hmang hna law cuticun Bawipa hi kan a kan khalhmi vialte hi duhdim tein ti le rawl a kan pe khotu an can khawhnak hnga le hallelujah ka biakmi ka Pathian hallelujah hallelujah tadawmh ding a ummi vialte thlacam piak ding ummi vialte hallelujah nun cawm ding ummi vialte Bawipa hallelujah hallelujah fakpi in Bawipa na rian hen ṭuan khawhnak hnga ding ca an ca thla ka cam ṭhan. Bawipa damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna, Bawipa daihnak pe hna law, Bawipa thlarau tampi a tlaimi an sinak hnga ding ca zongah an ca thla ka cam ṭhan. Aw hallelujah ka biakmi ka Pathian cu lawng si loin Bawipa hika ECBC Khrihfabu hna nih kan hmaithlakmi Bawipa mission rian zong hi Bawipa kan si khawh tawk tein hmai kan thlakmi vialte zong Bawipa mission kan thlami vialte fanu fapa vialte zong Bawipa nang nih hmang hna law na sunparnak ca hmang ko hna. Bawipa na vailam Bawipa na vailam tangah Bawipa thlarau tampi Bawipa an tlaih khawh i Bawipa hallelujah an van hruai khawhnak hnga ding ca zongah an ca thla ka cam. Bawipa nang nih philh hna hlah law Bawipa nangmah thawngṭha nangmah khamhnak thawngṭha an chimnak kip ah na sunparnak nang nih langhter ko ti sinah Bawipa thla ka campiak ṭhan hna. Aw hal ka biakmi ka Pathian cu lawng si loin hi ka hin Bawipa ECBC Khrihfabu ah pumlawng lo ummi naupawimi vialte ca zong thla ka cam ṭhan. Bawipa nang nih cun an nu le hna zong damnak pe hna, an fate zong kuit tlamtlinnak pe hna law an i le caan zat tikah fanu fapa ṭha lunglawm tein Bawipa dam tein Bawipa lunglawm te kan hmuh ṭhan khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa an ca thla ka campiak ṭhan hna. Aw hal ka biakmi ka Pathian cu lawng si loin hika hin Bawipa hallelujah hruaitu na kan pekmi hna Bawipa Khrihfa upa hna Bawipa an cung zong na thluachuah tlunter ko. Bawipa nangmah toidornak lungthin te hi na rian a ṭuan zungzal mi Bawipa zaanghlei a cawi zungzal mi Bawipa na ram a kauhtertu na hmai a hngaltertu le na min a thantertu an can khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa nang nih thluachuahnak pe hna law lamhruai hna in zaangfah hna law Bawipa an hmur le an ka an lei le dang an nunnak an sining dihlak hi na sunparnak ca hmang zungzal ko hna. Aw hal ka biakmi ka Pathian cu lawng si loin nubu hna zong nang nih cun Hallelujah ka biakmi ka Pathian na zaangfah hna lungkhat thinkhat tein Bawipa na rian an ṭuannak ah Hallelujah ka biakmi ka Pathian nung Bawipa cak ngai le ṭhawng ngai in Bawipa na rian ṭuan khawh ṭhannak hnga ding caah Bawipa nang nih cun na ṭhawnnak thuam hna law zaam lo tein Bawipa na rian hi ralṭha tein Bawipa a ṭuan khotu an cannak hnga ding caah an ca thla kha campiak hna. Aw hal ka biakmi ka Pathian mino ca zong thlacam ka duh ṭhan. Aw hallelujah nangmah lam an pialnak hnga lo ding ca nang nih chimhring hna zohkhenh hna. Aw hallelujah ka biakmi ka Pathian na biakinn chung na tlang thiang lam te zong hi Bawipa a tlaihchanmi fanu fapa an sinak hnga ca zongah nang nih cun thluachuah hna law zaangfah hna law cutin Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian nung Bawipa nang cu khamtu Pathian na sinak le Bawipa tlanhtu Pathian na sinak dawtu Pathian na sinak kha an nun ah lang ko tiah an ca thla ka cam ṭhan. Aw hal ka biakmi ka Pathian salawng salo kan fa kan nau le vialte sen sakul sazamah te ca zong thla ka cam ṭhan. Nang nih an hmur le an ka an lei len dang an nunnak sining vialte hmang hna law an cawnpiakmi hna an nau le an fale vialte zong nih nangmah duh ning tein Bawipa kar an hlan khawh ṭhan nak hnga ding ca le nangmah mithmai Bawipa an kawl khawh ṭhan nak hnga ding caah Bawipa a chimtu a reltu samah le zate cung zongah Bawipa na sunparnak langhter law an hmurka chuakmi na bia hi Bawipa na lak khawh ṭhan nak hnga ding ca zongah nang nih cun Har ka biakmi ka Pathian khuaruahhar in kan fale kan nau le cungah Bawipa nang nih cun na thluachuah tlunter ko tiah an ca thla ka cam ṭhan. Aw har ka biakmi ka Pathian, kan khuatlang ah kan Khrihfabu ah daihnak, remnak, dawtnak na lianter zungzal. Nang cu dawtnak Pathian na si bantuk tein Bawipa pakhat le pakhat ai daw i chungkhar ai daw i pumpak ai daw i Khrihfabu khuatlang ai dawmi kan si zungzal nak kha ca zong ah thla ka cam ṭhan. Aw hau ka biakmi ka Pathian, nangmah mithmai hmuh te hi Bawipa a duh cio mi kan sinak hnga ding ca zongah Bawipa nang nih cun kan tei khawh lomi nun vialte zong Bawipa na kan tei piak ṭhan law Satan nih a kan ṭemṭawnnak chungin Bawipa nang nih kan phoih ṭhan law kan bawm ṭhan law nangmah le Bawipa kar kan hlanter cio ko tiah an Bawipa na sinah thla ka cam ṭhan. Aw hal ka biakmi ka Pathian, Hallelujah, Hallelujah. Culawng si rih loin Bawipa kan ram le kan miphun a buaimi Bawipa ca zongah Bawipa thlaza cam ka duh ṭhan. Aw hal ka biakmi ka Pathian, kan ram hna cu Bawipa kan hei cuanh ṭhan tikah Bawipa kut ka tlamtling lomi kan nau le kan fale zong tampi an um i cucun Bawipa hal ka biakmi ka Pathian Satan ral an dohnak ah nang nih cun ṭanpi hna law nang nih cun umpi hna law nang nih zaangfah hna law cucun Bawipa teinak nun Bawipa an neih khawhnak hnga ding caah an ca thla ka cam ko. Bawipa teinak cu nangmah na si. Bawipa ṭhawnnak cu nangmah na si. Nangmah sin ṭhawnnak le teinak cu Bawipa ral a tumi vialte, Satan ral a tumi vialte an ca thla ka cam ṭhan. Aw Hallelujah ka biakmi ka Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa Malaysia mi Bawipa Laimi ca zong thla ka cam ṭhan. Bawipa an umnak cio umpi hna. Bawipa hi ka hmun lam ha ram thumnak zong lunglawm te dam tein an phak khawh ṭhan nak hnga ding ca nang nih cun khuaruahhar in an nun ah nang nih rian ṭuan ṭhan ko tiah an ca thla ka cam piak ṭhan hna. O Hallelujah, Hallelujah ka biakmi ka Pathian, na zaangfahnak na dawtnak hi a thuk na sang hringhran. Bawipa kan chim cawk hrimhrim lai lo. Hi ka hin Bawipa ECBC Khrihfabu chungah a dam lomi te hna zong Bawipa an um ko lai. Bawipa an tampi ko lai. Taksa in a dam lomi hna zong nang nih na thiang thlarau va leng hna law damnak tling an hmuh cio khawhnak hnga ding caah nang nih va zaangfah ko hna. Na van damnak cu nang nih ṭhum thlak hna law cio in cucun Bawipa damnak tling an hmuh i hi ka na tlang tiangah lunglawmhnak Bawipa an hung chim khawh ṭhannak hnga ding caah an ca thla ka cam ṭhan. Culawng si loin Bawipa hika ECBC Khrihfabu rian a ṭuanmi vialte ca zong thla ka cam ṭhan. An rianṭuannak cio ah thluachuah khuaruahharnak nih pe cio ko hna. Damnak pe hna, ṭuankual khawhnak pe hna law hal ka biakmi ka Pathian dinfelnak tein Bawipa an rian cio ah luhlin tein a ṭuanmi an si cio nak hnga ding ca zongah Bawipa an ca thla ka cam ko. Aw hal ka biakmi ka Pathian, Hallelujah. Hallelujah zi kan tuahmi hmanh hi Bawipa caah a si ti hi fiang tein ai hngaltu, a hngaltu na fale kan siter zungzal. Aw hallelujah, hallelujah ka biakmi ka Pa. Culawng si loin Bawipa mission field a kalmi hna, Bawipa hika han kan Khrihfabu hna zong atu hi Bawipa kan ram le Bawipa an um lio a si. Nang nih zohkhenh ko hna, zaangfah hna lam hruai hna law cucun Bawipa hallelujah ka biakmi ka Pathian hika hmun le hma zong lunglawm te dam tein an phak ṭhan nak hnga ding caah khuaruahhar na kut cak lam hruai ṭhan ko hna ti an ca thla ka campiak ṭhan hna. Aw hallelujah ka biakmi ka Pa cu lawng si loin Bawipa nihin ah Bawipa na thawngṭha a chim dingmi sa chan zong a hmur le ka a lei le dang a nunnak vialte hmang ṭhan law Bawipa hi kan a rami vialte kan ca hlawknak a si i nangmah lei kar kan hlannak a si i nangmah an hmu kho lomi hna kan hmuh kan hmuhnak le nangmah an thei kho lomi hna kan theihnak le na dawtnak Bawipa na chuah a rel kan thiamnak zongah a can khawhnak hnga ding caah Bawipa hi Bawipa na fapa hi khuaruahhar in a hmur le ka a lei le dang a nunnak sining vialte hi hmang ṭhan in Bawipa mipi kan caah hin Bawipa lei ṭha i a tlami thlai bantukin a can khawhnak hnga ding caah khuaruahhar in Bawipa ṭhawnnak kan pe piak kan pe ko tiah na sinah thla ka cam ṭhan. Aw hari ka biakmi ka pa na hmaika kan tling lo kan tlak lo Bawipa na hmaika hin Bawipa kei na Bawipa na fapa lebang cu Bawipa zeihmanh theihmi zong ka nei lo hngalhmi zong ka nei lo Bawipa chim le rel zong a thiammi ka si lo Bawipa na hmaika hin a tling lo tukmi misual vialte lakah Bawipa a sual cemmi na na fapa ka si ko. Bawipa a sinah pe tein Bawipa nangmah cu Bawipa na fapa thisen thawngin Bawipa na ka tlanh cangmi na fa ka si caah Bawipa ka hmur ka thiang lo pin Bawipa kan halmi vialte hi mithmuh kut tong Bawipa na tlinter zungzal ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Aw hallelujah biakmi ka Pathian atu Bawipa hallelujah na tlang thiang i na hmai ka kunnak thlaza ka camnak Bawipa duh am tuk hna kan hal maw a hal ka thiam lomi zong a tampi lai Bawipa cu vialte cu Bawipa nang nih cun ka ngaithiam ṭhan law nang nih cun a ṭha bik a rem bik na ti ningin kan Khrihfabu caah thlaw na kan chuah zungzal bantuk tein thluachuahnak kan pek piak ko. Bawipa na fale thongrel cawk lo au thawng lakah kei Bawipa na fa tiah a tlak lomi Bawipa na fapa nih ka aunak aw thawng rak ka ngaih piak law nang nih rak ka zaangfah ko. Hi vawlei ah hohmanh bochan ding dang kan nei lo. Thihnak tho ṭhanmi Nazareth Jesuh a min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan van cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thank. A zoh tik hna ah phone a zohmi zong an um, a ngumi zong an um, bia ai ruahmi zong an um. An duh paoh i an um tikah khan a lung a dong tuk ti si. Cucaah cun pastor pa sinah khan tuni hi ka donghnak ni si lai kai pum ti lai lo ti khan a ti ti si. Pastor pa nih cuti a si ahcun bia pakhat kan chim lai tiah a ti i ka chim ko a ti i hrai pakhat kha a lak i ti kha hrai chungah chiah i kha biakinn hi voi hnih in van hel tle lo tein na hel kho maw ti kha a ti ti si. Cu tikah cun biakinn cu voi hnih a van hel tikah hrai kha tle lo ti kha tle lo tein a van put khawh ti si. Pastor pa nih na hel lio ah khan na pawngkam a ummi phone a zohmi hna a ngumi hna bia ai ruahmi hna kan hmu hna maw ti ti si. Ahohmanh ka hmu hna lo zeicahtiah cun ti a tle sual lai ti ka phan caah zeihmanh ka hmu lo tiah a ti ti si. Chim duhmi cu kan i pumh tikah hin thawngṭha kan ngaih tik zongah hika hmun kan rak rat tikah hin kan pawng kan kam zoh lo tein kanmah le Pathian kha zeitluk in dah kan i pehtlaih khawh lai timi kha kan zoh a si ahcun kan i pumhnak hna zong hi ṭhathnemnak tampi a chuahpi ko lai ti kha van chim ka duh caah khan kan caah a ṭhahnem ko lai ti ruahchannak he cuti cu ka van chim duh ta mi si. Atu cu ka hin thawngṭha chimtu le thlarau thianghlim sawmnak ah kutbengh bu te ma sawm hna usih. Tu tiang caan kan hman piaktu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A hlei tein khuaia ṭha taktak a kan sakpiaktu mino nan cungah kan i lawm. Khuaia a kan cawnpiak peng i khuaia a kan hruaipiaktu mino upa le khuaia leader nan cung zongah kan i lawm tuk. Bawipa thangṭhatnak ah hin bia lawng te chim siseh law Pastor hmanh hi kum khat hlei kan i hnek kho lai lo. Zei ruang ti si ahcun biachim cu a nuam nain ngaih fawi lo, ṭhut bu ngaih fawi lo. I hi bantuk a karlak tete ah hla dawhdawh nan kan sakpiakmi nih hin Bawipa kan thangṭhatnak a ṭhawnter, thazaang an kan pek i kan biapi tuk, nan biapi tuk. Vai thazaang tam tuk a kan petu nan si ti kha lunglawmhnak van chim tak ka duhmi a si. Hmailei ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh, in hmang chin ko hna seh. Nan rethei nan thaba nain kan caah a biapi tukmi nan si, thlarau thazaang kan petu nan sinak te kha tawi tein van langhter tak ka duhmi a si. A biatlangpi i tuni thawngṭha bia thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu Pathian bia ngaih cu luatnak a si. Pathian bia ngaih cu luatnak a si timi in thazaang kan i lak hna lai i Amstel te ahcun vei zei kan ti lai khi ka zawn ta te khi PowerPoint i an kan piahpiakmi te khi ka van rel lai. Matthai thawngṭha dal hnih caang 13 in caang 15 tiang kha ka von rel lai. Annih an kal hnuah Bawipa vancungmi pakhat cu Joseph sinah khan a mang ah a lang i, "Tho law, ngakchia le a nu kha kalpi hna law, Izipt ram ah va zam u. Cun chuak cang u kan ti hna hlan tiang cuka ah cun va um u. Herod nih ngakchia hi thah awkah a kawl lai," tiah a ti. Joseph cu a tho i ngakchia le a nu cu Izipt ram i zampi awkah zan ah khan a thawhpi hna. Cuka ah cun Herod a thih tiang an um. Hi thil cu Bawipa nih profet ka in ka fapa cu Izipt ram in chuah awkah ka auh a timi bia a tlinnak caah khan a si. Pathian bia kan relmi kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Vei map te khan nan van ka tuah piak ta lai i keimah tein ngah lai ma maw si ka khin map pung te kha kan van piah lai i ECBC Khrihfabu i thawngṭha bia kan phuan tikah ECBC Khrihfabu cu kan theihmi thawngṭha bia zong hi zei kan ti lai a thuk deuhmi research ṭha tein tuah i a ṭha tein hlathlaimi pawl kha chim khawh kan i zuam lai i zei ruangah kan ti si ahcun kan lungthawhnak lawng in kal a si loin vawlei ah a tak in a rak cangmi thil pawl kha a hmaan ti ṭha te kan theih khawh nakhnga ding caah khan vei a ṭha te research tuahmi cung khan chim khawh kan i zuam tawn lai. Tuni ah hin Christmas a von neih pah cang caah Jesuh Khrih vai a chuahnak kong he khan kan van chim pah thluahmah cang lai i Jesuh Khrih hi Judea peng Bethlehem khua ah a rak chuak ti cu nan theih kan theih ciami a si. Cu lio i Judea peng uktu hi Herod siangpahrang pa a rak si. Herod siangpahrang pa Bethlehem hi Jerusalem in atu i Jesuh Khrih a chuahnak timi Bethlehem khua te hi Jerusalem in thlanglei ah kilometer 10 tluk a hlatnak hmun ah a ummi khua te a si. A ngan deuh zong van tuah piak phawh pah ahcun an hmu kho ahcun siseh kaa lawm tuk hringhran khi ka zawn ah khin. Bethlehem timi hi khoika dah a um ti kha vawlei ah vai theih khawh a si i zoh a hau. A ruang cu a si ti si ahcun Bible hi Jesuh Khrih chuahnak hi an ti. Atu i Israel a pawng hrawng a ummi ram le vai khi map khi fian lo ahcun hngalh a pingpang theih si ti si. Ma khi map a ṭha te theih lo ahcun Bible chung i Jesuh Khrih chuahnak hi piang lak in pian khawh si lo ti si. Cucaah cun khika i pung te khi kan van zoh pah lai i Bethlehem timi hi kan chim lengmangmi Jerusalem in a thlanglei i kilometer 10 meng in cun meng ruk tluk a hlatnak hmun ah hin a rak ummi a si. Cuka hmun ah cun Jesuh Khrih a chuak i cu vei Bethlehem Jesuh Khrih a chuahnak a si lai an tinak hmun te ah hin Church of Nativity an timi Khrihfabu te a um. A hmasa bik i cuka i Khrihfabu an rak ser ah hin lungkua chung tiah an lungkua khep timi lungkua chung tiah an rak sakmi biakinn te si ti si. I cu biakinn cu a hnu ah cun zeitindah an von kalpi ṭhan ti si ahcun kha an sakmi a hmasa bik te an rak sakmi te kha Church of the Nativity timi Khrihfabu te kha mah Khrihfabu church te kha zeitik hrawng ah dah an rak sak ti si ahcun an rak an tuaktanak hin mid 6th century an ti i AD 500 in 600 karlak mid an ti caah 550 hrawnghrang hin rak sak dawh si ti si mah Khrihfabu te hi. Mah Khrihfabu te hi a cheu nih an chimnak ahcun Church of the Nativity timi hlan ah hin an ti. Khrihfabu pakhat te an rak sak cang ee an ti. Mah an rak sakmi Khrihfabu te cu Church of Basilica an ti. Church of Basilica timi hi AD 339 ah an rak sak cang i cu a von pehpar cun cu church te a cung deuh te cun Church of the Nativity timi te AD 550 i sakmi te hi atu tiang hi a hmun ko ti si. Atu tiang hi um peng i vawlei cungah a hlun bikmi Khrihfabu te si an ti. Cucaah cun kan nih Khrihfabu zong nikhat khat Israel kan kal hna lai i kan va zoh te hna lai. Vai Khrihfabu in kan kan tim kan tim te hna lai i Israel kan tlawng te hna lai ti hika hi Jesuh Khrih chuahnak hi Khrihfabu te a si ti hna zong kha kan mit bakin kan hmuh te hna lai i von langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun Jesuh Khrih a chuahnak hi tuanbia men a si lo. Vawlei cung tuanbia ṭha tein ummi a si. Cu a chuahnak hmun timi zong cu Khrihfabu bak a dir. Atu tiang hi um ti kha von langhter tak ka duhmi cu a si. Bethlehem hi atu khoika dah a um? Bethlehem hi khoika dah a um timi te kha map ah atu ah an van ka zoh piak ta lai i khi Bethlehem te khi von zoh u law a laifang zawn te a hring nawn te aa piahmi te khi khi chung khin nan hmuh lai i mah khi khi West Bank West Bank an timi si. Mah kha West Bank timi te khi Israel nih 1967 June ni 7 i a rak doh i a rak a rak lakmi hmun khi si. A ngaingai te ti cun mah ka hmun khi West Bank khi Jordan a kam lei khi Jordan a si i khi ka a tang lei khi Egypt khi nan hmuh ko khi maw pung ti ah mah ka ram Israel pawng a ummi hna ram nih hin Israel hi an rak doh i niruk chungah a pawng i ummi vialte khi niruk chungah a rak tei dih hna i mah kha Six Day War an ti. Niruk chungah Israel nih a pawng vialte kha rak tei dih hna i atu khika i a aihre te hring te ka piahnak West Bank khi 1967 i Israel nih a pawngkam nih an rak tuk lio a rak lak lio hna a pe duh ti lomi si a pek duh ti lomi hna ram atu tiang he tlaih peng ko cang ve ah zeiruang ah ti si ahcun kha lio ah khan an rak tuk ve tikah khi amah ram a si deuh lomi West Bank zong khi a rak tuk hna i atu tiang hi a pe thai ti hna lo a pek thai ti hna lo ta atu i West Bank kan timi Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem khi lolo se cu Israel nih an control an ukmi ram ah a cang ko nain a tam deuh cu khika ummi hna khi Muslim an si ma cun a changtu ah Khrihfa cu anmah Judaism timi ngaingai cu an tlawm mu mah kha a um ning te kha tlawmpal te van langhter ka duhmi cu a si Jesuh Khrih Herod siangpahrang pa a si lio ah Bethlehem khua a chuak tiah an ti tikah hin Bethlehem khua i a chuah lio i siangpahrang a ṭuanmi Herod timi hi an tampi. Mah ca cun Matthai nih Herod siangpahrang pa a ti tikah hin zei bantuk Herod siangpahrang dah a si timi kha Matthai nih khan vei zei kan ti lai a kan chim kho ti lo. Anih cu Herod ti bi tiang lawng kha a ṭial. I mah hihi vawlei lei tuanbia a hlathlaimi hna nih ṭha tein an hlathlai tikah ahodah a si ti si ahcun Herod the Great timi pa rak si. Herod a ngan timi pa chan lio ah hin Jesuh Khrih a chuahnak hi a si ti si. Hi pa Herod the Great hi Judea peng Jesuh Khrih a chuah hlan 37 in BCE Jesuh Khrih chuah hlan pali tiang a thih tiang a rak uktu pa hi a si. Hi chan lio hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a chuak ti hi tuanbia fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih chuahnak kong he pehtlai atu kan van kal cuahmah tikah hin tuanbia chimhmi menmen a si lo. Vawlei tuanbia ṭha tein ummi a si. Aho siangpahrang a ṭuan lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak timi zong kha fiang taktak tein hmuh khawh a sinak kha langhter ka duhmi a si. Judea peng Bethlehem khua i Bethlehem khua hi Rom cozah nih BC 63 ah ralbawi ngan a simi General Bombay nih a rak lakmi hmunhma a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lio i Judea peng timi hi Rom cozah tang ah a ummi rak si. Rome Roman Empire an rak timi vai Roman Empire timi cu Nehemiah Empire an ti i ni tla kho lo an timi empire tang ah a rak ummi zei kan ti lai ram pakhat a rak si ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Judea peng siangpahrang a simi Herod the Great chan lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak kan ti tikah hin kha siangpahrang ti a hmanmi Herod hi a ngaingai te tiah cun ram pakhat i zei kan ti lai uktu ah Rom nih an rak chiahmi ram pakhat an penmi Rom nih an chiahmi uktu governor khi a si. A fawinak kan chim cia cun atu i kanmah America i state governor ya thu hrawng khi si ko cu. Kawlram i pine pakhat i pine wunci cheuh hrawnghrang khi mah khi khi a sining taktak cu a si. Kanmah Ohio State Governor cu Mike DeWine atu hi si tiu. Si langhter ka duhmi cu vawlei cungah thil umtu ning tete hitin maw si ti kha von fian hnuah khan kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung a rak chuah lio ah tuanbia a rak umnak te kha von langhter a hauh caah cuti cu langhter ka duhmi a si. Cucaah mah Thai thawngṭha chung in kan hmuhmi Herod siangpahrang pa chan lio i kan Bawipa Jesuh Khrih chuak kan ti tikah cu Herod siangpahrang pa hi a ngaingai ti ahcun Judea peng chung lawng i governor uktu khi a si. Khi vawlei pumpi ngan taktak i a rak pengmi kha a si lo ti te kha van fianter ka duh i anih cu Rom cozah nih a ukmi ve ram pakhat uktu i an chiahmi a si tikah Rom cozah uktu kha a ṭih tukmi pa si ve mah pa hi. Theithiam ko lo mei keimah i ka power ka uknak kha an ka lak piak lai ti kha a phang tuk ve mi khi a si. Zei ruangah thinphan ti si ahcun cu Rom nih uktu ding i a chiah chommi te kha si ve cu a cohlan chommi te kha si ve tikah hika state governor nih cun president cu an ṭih tuk hna si lo mei kha bantuk khi kha an si ve cu khati a dirhmun te kha langhter ka duhmi cu a si. Cu dirhmun a si tikah Judah siangpahrang a si dingmi Messiah a chuak lai timi mifim pathum hna nih an chim tikah cun A lau bak in a lau cang. Amah nih a pennak, amah nih uknak hmun ah Judah siangpahrang a simi Messiah a chuak lai tiah mifim pathum hna nih a inn nih an va kal hnawh i lam an tlau i an va lu hnawh an va chim bak khan cun a lau in a lau tuk cang. Zei ruangah ti si ahcun amah uknak a cuhtu ding Messiah phun khan a hmuh cang. A awlok a chong ti kha fiang tein Matthai thawngṭha dal hnih pahnih in pathum ah hitin kan hmuh. Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuah lei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah atu hi kan ra an ti. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah arlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Zei ruang ah dah awlok a chong i a thinphan ti si ahcun amah nih a uknak hmun ah Judah siangpahrang amah kha Judah siangpahrang cu sumu ah lio cun Judah siangpahrang Messiah a chuak lai ti cu a celh lo a thin a phang tuk a awlok a chong ti kha langhter ka duhmi cu a si. Tuni a rami vialte hna fiang tein von langhter ta ka duhmi cu cu bantuk kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah tikah hin Bawipa nih a vancungmi hmangin Jesuh Khrih i a pa a simi Joseph sin i a chim lengmangmi bia te kha khate kha tuni ah langhter ka duhmi cu a si. I siseh hika hin ka lawm tuk hringhran. Fiang tete in an van ka piah piak pah lai i hika khin a hme hlei thum zawn tein kan hmuhmi cu annih nih an kal hnu ah khan Bawipa vancungmi pakhat cu Joseph sinah khan a lang i a mang ah a lang i tho law ngakchia le a nu kha i kalpi hna law Egypt ram ah va zam u cun chuak cang u kan ti hna hlan cu cuka cun va um u Herod nih ngakchia hi thah awkah a kawl lai tiah a ti. Joseph cu a tho i ngakchia le a nu cu Egypt ram i zampi awkah khan a thawhpi hna. Cuka cun Herod a thih tiang an um. Hi thil cu Bawipa nih profet ka in ka fapa cu Egypt ram in chuah awkah ka auh a timi bia a tlinnak ca khan a si. Amah i uknak hmunhma i Messiah uktu a ra timi thawng a theih tikah a lungre thei tuk cang i cun le cangkan mifim pathum hna an kal le cangka tein order a chuah colhmi cu a sin ah an ra ti lo ti a theih le cangka ah zeidah cang cang ti si ahcun thah awkah a kawl lai timi kha fiang tein Bawipa vancungmi nih Joseph sinah a mang bak ah a chimhmi te hi langhter ka duhmi cu a si. A timi cu tho law ngakchia le nu kha kalpi hna law Egypt ram ah zampi hna a ti. Zam u. Cun chuak cang u kan ti hna hlan tiang cuka cun va um u a ti. Herod nih ngakchia thah awkah a kawl lai. Joseph cu a tho i ngakchia le a nu cu zampi awkah zan ah khan a thawhpi hna. Tuni rami vialte hna Joseph sinah a mang ah Bawipa vancungmi nih a chim ning tein a tuahmi luatnak a sinak a chim ka duhmi a si. Egypt ram ah zampi hna a ti khan um ngial ngual ko seh law a thi ko lai cu. Kum hnih tang ngakchia cu an luat bak lo cu. An thi dih bak cu. Joseph sin i Bawipa nih a vancungmi hmangin a chimmi bia kha Joseph nih a ngaih i a nupi le Jesuh Khrih cu zan bak ah thawhpi hna. Zan bak ah thawhpi hna. Pathian bia a theimi bak kha a tuah colh, a ngaih colh timi te hi langhter ka duhmi te cu a si. Bawipa nih a vancung hmangin Joseph sinah bia a chim i cu a chimmi bia cu ṭha tein a ngaih i zan bak ah a nupi le a fa ti ko sih kan Bawipa Jesuh Khrih cu Egypt ram ah zam dingin a thawhpi hna. Egypt ram cu atu nai te ka van piah cang bantukin Israel i a tanglei a um kha kehlei i a tanglei te um kha hika lei kehlei kam kha cu Mediterranean Sea in ti i Mediterranean le ti kan rak cawnmi kha a cang i ti hika lei kam lei hi kut nih van piah ko sen Jordan kha si vai a cung kha Syria Syria le Lebanon khati khan a kulh bang an kulh mi te kha van langhter ta ka duh i Egypt ram a taw lei ah Jerusalem in a taw lei ah khan Joseph nih a nupi le Jesuh Khrih a zampinak hnak te kha langhter ka duhmi cu a si. A hme hlei nga zawn ti kan hmuhmi cu hitin a kan hmuh tin ka fapa cu Egypt ram in chuah awkah ka auh a timi bia a tlinnak kha ca khan a si ti. Khi ka fapa cu Egypt ram i chuah awkah ka auh a timi bia khi prophet Hosea nih a rak chim chung cang. Prophet Hosea nih Prophet Hosea nih a ngan hlei khat a hme pakhat ah a rak chim chung cang i zeitin a rak chim ti si ahcun Israel cu ngakchia a si lio in ka dawt ka fapa cu Egypt ram chungin chuah awkah ka auh a ti. Mah ka zawn te ah hin Prophet Hosea hi Jesuh Khrih a chuah hlan kum 800 ah hi kong hi rak chim chung cangmi si. Jesuh Khrih a chuah hlan prophet Hosea nih kum 800 ah hin a rak chim chung cang. Cu prophet Hosea nih kum 800 tuan in Jesuh Khrih Egypt ram i zampi a si lainak a chimmi cu a tling. Tuni ah langhter ka duhmi cu Pathian bia hi zeitluk hlat a si hmanh ah a rak tling peng. Nihin a tin lo zongah ni khatkhat a tling lai ti hi a fiangmi si. Cucaah cun tuni langhter ka duhmi cu Pathian bia hi a tling peng. Nangmah chan na tlin lo zongah na fale chan tling ṭhan lai. Na kan fale chan tling lomi kan tu le chan a tling lai. Kan tu le chan tling lomi tu chin fapa chan ah a tling peng lai. Pathian bia hi Pathian minung hna nih an rak phuan tikah a tling peng ti hi thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi si. Prophet Hosea nih Jesuh Khrih chuah hlan kum 800 duh bak ah rak chimmi kha ti Jesuh Khrih chuah AD BC 6 in AD 4 karlak ṭha tein a tlinnak langhter ka duhmi a si. Pathian bia hi a tling zungzal, a tuan le a har lawnglawng a sinak kha langhter ka duhmi cu a si. Joseph nih Bawipa nih a vancungmi hmangin a chimmi bia a ngaih i Mary le Joseph cu zan bak ah a thawhpi hna i Egypt ram ah a zampi hna. Egypt cu Israel i a thlanglei te ummi mi ramdang bak ah Jesuh Khrih hi refugee rak si ve. Nanmah kanmah bantukin Malaysia ti bantuk tein ṭih a rak nungmi dirhmun phak tikah Egypt ram ah an chung tein an rak zaam ve ti kha langhter ka duhmi cu a si. Next ah ka van kal lai i Herod nih nichuahlei mifim hna nih an ka hlen ti kha a theih tikah a thin a hung ngaingai i arfi a chuahnak kong nichuahlei mifim hna nih an chim ning khan a caan a tuak i Bethlehem khua cu a pawngkam i ummi khua hna chungin ngakchia pa kum hnih rin a tanglei paoh kha thah awkah nawl a pek hna. Cuticun profet Jeremiah nih a chimmi cu a hung tling ṭhan. A chimmi cu Ramah khua chungah thawng a thang. Cu thawng cu ṭahnak le ainak thawng a si. Rachel nih a fale cu a ṭah hna. An dihlak in an thih dih caah a ṭap lengmang ko i ngamh khawh a si lo, a ti. Tuni rami vialte hna, hi kan Bawipa Jesuh Khrih thah ding i Herod nih nawl a chuah tik i Mifim pathum hna kha amah sinah an kir ti lo ti a theih tikah kum hnih tang a si a simi pawl kha Jerusalem pawngkam i ummi vialte ka thah hna cu a luat lo ti kha a theih. Kha tikah thah dingah nawl a pek hna i cu bantukin thahnak a rak um tikah an fale kum hnih tang a ngeimi hna nu le pa cu ngamh khawh an rak si lo ee. Kan si cio lai cu tiu. Annih zong hi an ṭap i ngamh khawh an rak si lo ti. Hi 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 prophet Jeremiah nih a ngan 31 a hme hlei nga a rak chim chung cang i prophet Jeremiah hi BC 627 hrawng ah anih hi prophet a rak ṭuanmi a si i hi ngamh khawh si loin ṭahnak an rak tuar lainak hi kum 600 tuan in prophet Jeremiah nih a rak chim chung cang ti si. Kum 600 tuan in chimmi Pathian bia zong cu a tling ṭhan ti hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Pathian bia a tling zungzal. Kum 800 tuan i rak chim zong ah a tling i kum 600 tuan i rak chim zongah a tling i Pathian bia hi a tling peng ti hi tuni ah hin langhter ka duhmi cu a si. Joseph nih Bawipa nih a vancungmi hmangin a chimmi bia rak ngai loin Jesuh le a nu cu Izipt ram ah zampi hlah sehlaw annih zong Jesuh Khrih zong cu a luat ve hlei lai lo. Zei ruangah kum hnih tang ngakchia vialte thah an si tikah cun luatnak lam a um lo. Sihmanhsehlaw vancungmi nih Joseph sin i an chimmi bia cu Joseph nih a ngaih tikah a nupi le Jesuh Khrih cu Izipt ram i a zampi hna tikah luatnak an hmu. Pathian bia hi kan luatnak a si ti hi thawngṭha min thazaang pek kan duhmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joseph le Jesuh Khrih nih Joseph nih Jesuh Khrih le a nu Joseph cung hi a chimmi bia kha Joseph nih a tuah peng cu. Mah khakha kan ca kan luatnak cu rak si ve cu. Pathian bia hi zei kan ti lai? Kan phuan peng. Pathian bia hi na theih peng i cu Pathian bia na theihmi kha kan luatnak a si, kan luatnak a si ti kan thazaang kan lak ding a biapi tuk hringhran mi a si. Nangmah luatnak a si, keimah ka luatnak a si. Nangmah na luatnak a si, nangmah le na chungkhar luatnak a si, keimah le ka chungkhar kan luatnak a si. Kan Khrihfabu luatnak a si. Joseph cu Bawipa vancungmi nih an chimmi bia bak kha dakaw kan luatnak a si tiah a ngaih peng cu. Cucu dakaw a biapi taktakmi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Next slide ah ka van kal rih lai i Herod a thih hnu ah Egypt ram ah khan Joseph sinah cun Bawipa vancungmi pakhat kha a lang i tho law ngakchia le a nu kha Israel ram ah kirpi ṭhan cang hna. Zeicahtiah ngakchia thah a timmi pa kha a thi cang tiah a ti. Cucaah Joseph cu a tho i ngakchia le a nu cu Israel ram ah khan a hun kirpi. A kirpi hna. Cu zong cu Bawipa vancungmi nih a chimhmi ṭhiamṭhiam. Zam u a ti hna. A zampi hna. Um u a ti hna. A umpi hna. Kil cang u a ti hna. A kirpi ṭhan hna. Joseph nunnak hi tuni langhter ka duhmi cu a si ko. A sin i a rami Pathian bia kha anih cu a ngaih i a zulh peng. Cucu zapi kan ca kan luatnak a si. A theimi Pathian bia kha ka ca luatnak si ti a theih. A sin i a rami Pathian bia kha kan himnak a si ti a theih. Kannih ca zong a biapi tuk ko rua tiah ka ruah. Thawngṭha bia kan ngaih tikah, Pathian bia kan rel tikah kan ca luatnak a si, kan ca himnak a si ti kan ngaih ding a biapitnak te hi langhter ka duhmi cu a si. A me 22 ah kan hmuhmi cu Agelio nih a pa Herod kha a hun chan i Judea ram i siangpahrang a si ti kha Joseph nih a theih tikah cuka i va um awk cu a ṭih. A mang ah an chimh bantukin Galilee ah khan a kal i Nazareth khua ah khan umhmun a khuar. A pa siangpahrang a rak ṭuannak ah khan Argelio timi a fapa nih a chan ti a theih tikah a mang ah Pathian vancungmi nih a chimh ṭhan cu. Zeiti khika hmun ah kal hlah a ti Galilee peng Nazareth khua tu khan khua va sa tiah a ti. Cu ning te cun a tuah ṭhan Joseph nih. Langhter ka duhmi cu Nazareth cu cunglei ah khan vum cu northern lei ah a si nih cu mu. Hi khan Jerusalem um seh ti Nazareth hi khan cungah um. Khi kan atu an an tliknak kha thlanglei si lo mei. Thlanglei khan hon lan riangmang i chaklei northern ah a um cu. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa nih khika hmun an umnak cun an him lai ti kha vancungmi in a mang ah ṭha te a chimhmi kha a zulh peng ko cu. A zulh peng, an him peng ve, an him peng ve. Cuticun a luatnak hika i a simi te kha langhter ka duhmi si. Tuni rami vialte hna thawngṭha bia ka chimmi ka van fun cang lai. Pathian bia ngaih cu luatnak a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Joseph nih Pathian bia a ngaih tikah amah lawng a si lo, a chungkhar ning piin an luat ti hi Pathian bia hi kan luatnak a si. A hlei tein Satan kut chungin kan luatnak a si i thihnak chungin kan luatnak a si ti hi thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi a si. Bawipa vancungmi nih Joseph sinah Pathian bia a phuan bantukin Pathian bia hi tuni zongah siseh phuan peng a si ko. Atu zongah keimah nih ka phuan cuahmah ve. Pathian bia nan theihmi hi thihnak chungin ka luatnak ding ca a si ti hi kan zumh le kan cohlan a biapi taktakmi a si. Pathian bia hi keimah luatnak, ka chungkhar luatnak a si ti theih peng hi a biapi taktakmi a si. Joseph nih Pathian bia a ngaih ruangah a chungkhar an luat si lo mei? Mary le Joseph an luat a si lo mei? Joseph nih a theihmi Pathian bia kha zei rel loin rak um sehlaw Jesuh cu kum hnih tang i thah ngakchia thah an si lio pei aa tel ve ko lai cu. Joseph Pathian bia a ngaih ruangah amah siseh a chungkhar siseh Jesuh siseh luatnak an hmuhnak kha langhter ka duhmi a si. Noah le a chungkhar an luatnak zong Pathian nih a chimhmi hna Noah nih a tuah ruangah pei amah he a chungkhar he an luat a si kha. Tuni a rami vialte hna Johan thawngṭha dal riat caang 50 le caang khat ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitin a ti. Ka bia a zummi cu zeitik hmanh ah an thi lai lo a ti. Ka bia a zummi cu zeitik hmanh ah an thi lai lo a ti. Kan theihmi thawngṭha bia kan luatnak si ti a theimi vialte kan thi lai lo tinak a si. Zungzal nunnak Bawipa nih a kan pek lai tinak a si. Sihmanhsehlaw tuni rami vialte hna Pathian bia hi zei rel loin kan um i Pathian bia hi kan luatnak a si ti thei lem loin kan um a si ahcun kan thi taktak ko lai, kan lo taktak ko lai. Cucaah cun cucu cu cinken phu a si rua tiah ka ruah. Profet hna nih an chimmi bia um. Lamkaltu ngan pathum a hme 23 ah profet nih a chimmi bia hi ngai lomi paoh cu Pathian mi hna sinin ṭhen an si lai i hrawh an si lai tiah lamkaltu ngan pathum a hme 23 ah kan hmuh. Profet nih a chimmi bia a ngai lomi paoh cu Pathian bia a thei ko nain a cohlang lo i a ngai lo i keimah luatnak a si ti a thei ve lomi ca cun kan thi ko lai na thi ko lai ti hi lamkaltu ngan pathum a hme 23 ah kan hmuhmi a si. Phungthluk bia ngan pakhat a hme 32 33 ah hitin kan hmuh rih. Zeicahtiah lung awṭawm pawl cu anmah pialnak nih khan a thah hna i mihrut hna cu zei ruat khak loin an umnak nih khan a hrawh hna ti. Sihmanhsehlaw ka bia a ngaimi cu him tein an um lai i vanchiatnak zeihmanh ṭih loin zalong tein an um lai a ti. Mah ka Lai nih a lehmi te tlawmpal a van i laklawh. Mirang ah cun zeitindah um ti cun ka bia a ngai lomi paoh cu an rawk lai a ti. Pathian bia hi kan himnak a si. Pathian bia hi kan luatnak a si. Pathian bia hi kan damnak a si. Kan rawhnak in a kan khamh khotu cu Pathian bia lawnglawng si ti hi tuni ah kan zapi te thazaang lak din thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi a si. Zeitluk tuan in rak phuanmi bia Pathian bia si zongah a tling peng, a tling peng. Tuni rami vialte hna Pathian bia kan theih ko buin kan zum duh lo e, kan luatnak si ti kan cohlan lo si ahcun a tling ṭhiamṭhiam lai cucu. A tling ṭhiamṭhiam lai. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si, kan i lawm tuk hringhran. Pathian bia cu kan luatnak a si timi thawngṭha kan theihmi kan zapi ca Bawipa nih a thar thlok kan chuahpiak ko seh. Atu cu kan donghnak lei kan phan cang hna. Nini caan ah caan kan hmannak ah kan hramthawk in kan dongh tiang a karlak caan hmangtu vialte cunglei in tanglei siseh nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Kan mino le zong rianṭuan pah bu tein hla dawhdawh na kan sak piakmi hi hmailei nan ṭuan nan kawlnak siseh nan cawl nan canghnak ah Pathian nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Kan group song pawl kha an thiam bak ma kha Zion ti lawng ma si lo van Zion nan min kan buh hna mu nan thiam taktak. Pathian nih an hmang chin lengmang ko hna seh. Atu cu kan zapi tein kan dir hna lai i 435 kha kan sa hna lai i kan donghnak kha senior thluachuah an kan caan kan dih te hna lai. Kan zapi te dir hna usih. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua ah kannih umnak caah rem. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamh na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lioah ngaihchiatnak kip kan hmu. Sihsehlaw lam aa dawng tikah phannak phunkip aa lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamh na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamh na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai ah chia cia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmu lai. Lungfar in khar aa hun tikah van inn chungah kan lut lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamh na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Zungzal dong loin a kan dawtu Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei a bia ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah tu le zungzal hmun camcin ko seh.